Smith itu bilang ini tentang penangan nakam kidun sonsi teknologi nasi apa sih dari media channel aporte injur atumpan itu boleh pang aporting pen atau pilih pot jorolo dan ke putot nilong claim pen leaders pen ke workers am nilitum ketik army pen aporting pen nakacetong dum tekot itu boleh panta jorolo nasi non nilitum ku alangli apang ke tum inglong kiri ahabar alangli advisor ba alangli kembong lo nasi alangli pen tenis name nalitum kana kecini akan kento nasi lu alangli marjudat mereka alangli ku alangli ta ini samu aku alangli ta pine kanjeri pakar tum dan aku alangli inti samu ta kita menang kita malam kecok cerong name alangli kecini tang tumbu nasi ku alangli panali pas pen Dulu kansi tum kacu haponate dia akorti tum samye itu kacu haponate ngan tum dan tum malong kacu rom panglung thai kol kansi akero ki tokan lo lapen ini ne ki kuliah lama ke lo ni kedam tangan ke ini sersia lo long kiri aku tirong ke paya lo ba bisa ni lo ni dia apa ke amsi none li kipu dam kan jo kitam tan ni tuma sa sem non lemom tin kalbem lo tum kedeng ko na bang ko tum alam ni tum lo ji ko dun ko kitam tan lo mage tangka paisa penang sarlong pen elmo kombo rong akam ke nam je mage efficiency phasi account piram ro efficiency phasi pahai ro pasi da lum bajong an kan lo mi tum lo kiri hawa lo ke mijo asai puling long kido lapen orang kerasa nak nongkresia apias do iposi karbi tum hahida lo note alang itu kita tangala make ini pergi kita nasi pau bulosa tim karbi yang ngomong persi karena ikan nasi rapi mas nang itu nuko tanda poisa erpo kikem na dia baki efisiensia akam kikem bidang rom lalu kote konasi itu mah asal buat dia macam konasi kahai ona masalah kita sini di pulau masih non kibang gilang sita lapusol pakai klaim kita lagi non ini tuh itu masalah kapan panjo orangnya nanti jawab pelate non itu kita na lidar sama tabe cini lo lapen kita bilang tegulongan lo posi itu mancing wa lo alangnya nanti jawab lo kita tang asal kali darah nona bagi itu tim kerja yang long lapen itu masalah along program kidi pen itu cini dulu masa kacau dengan dia hal itu cepat menang cibai polisi non alami nang japo si itu kacau mana asal doktor sudah menghan alami dong itu cibai cinsai dalam polisi misal pen kita tangani hari kerja alami itu menang deng polo nanti itu menang pasang polo nang resip polo ini pergi nilai tunggu alami dong polisi kaunten paling pun sini tunggu alami long cerita itu masih kado kado di dalam asabe lapu inglong kira long ahwar dat 5 kilo pen orang hertop di dalam ada dulu nanti lapu 5 kilo pen langgayak top apulik dem along di dalam manta nang mulai lo nanti bila itu ke laan kita tangke klemason kali darah ini tena bangke itu masa nanti thal nanti malam dengra itu macam dengra itu sedikit pasti ini kita tanggalok sampai itu jepau dulu langsung kasih non kita ngilong as sampai itu malang ngilong segitu tipu kusni kita lo, tapi non kita nghi along an sampai itu mah kerjaan long tim kerjaan long lapen itu nanti mengenai asal doktor jelas menghang kami alang Islam muntiang ko kita tang adidar aku klaim ke posisi betul along high ada makute lahir langsung kita ngilong as sampai amen efisiensi amen pen ini pen kini tunda nang cipau dum posap po akame kleman kapre no sempro mesti lasi lason abang kali daerah non ke bangki bangke nilai tum hoi pen kumasi ke mesen akame klem jima
masih kecok le makam ke ma direktur senior ASDC no Congress na pinangan leader si Siam Sarong si Cherap Cheto te alang li ko ane rat ka panghum the leaders ka panghum the alang li panchoro rete jobje kasi alang li ke national leader ke eltum theklong lo pen development ta non alang li eson kembong lo eltum memorandum ki piate eltum dari lo komusti ko ra thokta bang piur lo pen kam deng lo e phom pen alang li ke pacun ne der tai kame eson penison anak kan bang bom pensi alang di pacun ni pansi ne tu anu tinda ning thelo raso ning the ajoy ne si ne tu pini PS kan bom pen ne tu chigo si bang lo pen ke bang ji alang tinda dok pigla asuri amuni tu non BJP lo machi pe okun si alang tinda che sibom style tu ansong kan central kan CM sa pen direction agetik ke ne tinda la sa pang ne mo aponan de si de actually lasi ne li ki putang tu bang ke jai ka thar sarta alang ke ka chera tu timke pan thek nangji la pen ke alang li sai pa le ne kali ke raso party ke dakmasin chule ji la pen ke non na tu interaction program ta mesian kan si dambong mo pen ke non na tu ke klem mong tumanta ala tangka puge deglong le anutin manta arjuna nasi nale tumbang ke mat khananji je ne tum memorandum ke piaten aro nong ke nang so dungla tower pendang lo medical sub center pendang lo lahai rong atlo nangkili di pangsin tu no BJP long ta chipyo tu lo la ke rada pangsi chesong pangsi ne tum ke kam chesor pangsi ne tum kembom lo si apor pangsi pangsi development dan budget nang release pangsi rada pangkat langi asi pini nili lanse nili laming tong lo nasi nili naso media through penke karbelo ngara tumta chini poje ni tum ke chejor je penke ni tum phane nang ke nam thali ni tum ding hangsi ni tum bangke rong development nangji kusi ni tum chepe okun lo nasi tim karbelo long tumta nasi action plan long action ke apa chuni phansi ni tum tani chepe lo la penke iphlc tum ke kachi bahai gali la tum ke anti development nasi laso bangke nang tum rada tum chepe joklu dangne nasi nang tum mathana munthi noi nasi nang tum take banji alang bangke ni tum ke kakita nang tum han welcome lo siam sarta nang tulo ni tum hane kakita ni tum ing hake mane kakita nang welcome lo si lansi ni lam thei tum ko tapi nang tum kacing rumi panje cisi gom lo lasi ni tum tangka maha bangke ni tum Allah nang bitek the athema ni tum ta Allah tim karbiang long konsep kan itu long de athema kopi polo itu kedam tang election silong tan itu lagi klaim tum han tame tangka panle klaim di khai long bilong patasi emethang nije je long hong jejor chon penge ason kapret masi itu election si pan pang tang lo ahok pet klaim masi pini neli ki bukan tum bang ke aja tum pulo lana tangka nang pi alak nang pi lana asuli nang pi ten itu nang tum popun itu me nang pi te kopi polo pote ne tum akam ke klem ke tangka phali te kopi lo pote ne tum ke dam tang memorandum pilo siam sar pandang itu mas joining ho director pop lasi ne tum ke pi ke mizung area pen tapina ando mobile network ave pen ke towar ave pen ke vd market sita ke nangji lason ta taksi rom ke radovan pen ke lason ta taksi kopi lo puyo me street light pen ke lason ta thasi itu borlang per langsoliat 8 kilo rong kimi pen ke chanmari hala kopilo chanmari la lang mili pen hala 4 sahem kedam towa 2 kilometer ba 3 kilometer do dabunde son ta thasi manja pen ke chichar lang so 6 mile lason ta thasi 6 mile bang ke nang soblo alang tum school ta be purong pilon la coffee pot pen pu aglo kilo lasi penangan development kinang sok rong along lasine tumbangnya tangka bang ke bang apor dote longpo sita men tumban tu longhong adoran ta ve ka ho aja tumbang ke ekdom poisa bulo sita men tumbang khanda lo rada phan ke pina dik tum ke wa sita tangka puke nang lisuri poke 1 lakh chude po igdat po sita men tum rong aphan jongsi matha pote hala development ke long ya phansi nang tum khado eta cherap chitu nai ku phansi neli nang chuni re ro rada phanta pen ke noni sia bang ke neli pudam bang tum bang ke jiai ka thar sara phan pe nangana leader tum kachenne pen ke alang li phan ke penangan ka pasung do ko matum lo pote alang li tum leader kachikrom ba epechal si jiai sar ke chini lo
alang li tum along ke klema tum pinangan akacin net baka papa sumber siksak priglo ujini sita me alang li ke hala hai tum hem break ke han bino kali penke party ka chesung bino me apok langa atum si pinan pini ke jai sa rong ke do sita me tum apok pek ke klem tang kam hada pinya ni tum han he bin lang ke dam tang long ta ni tum betang jojor jolang ka si tum rap bro si hala so alidar kan jai sarta tang thek thek identify thek thek ajoini a beneficiary bangke palong na lasi nangli tum jong si parlin par lo khan plote hala tum ke long nang je tum ta long de pa thema alang ni tum ta nangli tum ke khan ka parlin ka chu baya son si nangli tum long nang proipo lalo lasi anti development kopi personally pu ason tinta ke khamke non langoi interaction program do bomlo 26 constancy karbiang long lo laso long il tum kachim hon nai CM sir koson si alang ni ke jalin kaching room kaching tour alam kache thanjia pansi arong tin mane ahomosti tin ta damno penke rada tumta technology on the spot along si CM sir ke land department pen chepon ruk si on the spot lo to war minister me hot damong si complain that itc ni tum penangan theklong lo te la swambong ke nali tum ebecho si tin ko pc khamke lasineli hala ronga so aki duk aki sunga tum phaneli nang khang tu na ke khang kang tum bang ke laelo nali tum arjun khabri nangli tum ke dam tang ke o hanse heba tum ke long o teron hem ke long tum phane nang khan pe airun na doi ta nang khan pe hala pe job ta nang khan pe la ta nang khan ko people nang khan the te ji nangli tum hala ke rap pen ke nang ki pija tum phane sorsa ro pen ke nang tum in ton ro ko te ko son si nangli tum phana rabi lasi nang tum pusat bisa rasul ning kang tang bange avidat si nang tum ning chirui pensi government long kilong ya sonan bange so dengtun na penke alang di tum siam startup press club sai halong tum la alang li stakan thang tu pen kuda tum ke dam tang hoi pen tum la 15 earning tum ala dak tame alang li si Dr. Tumiram ha alang ni ke Japon labang so along tum alang ni phan churu reta do be pasi alang ni phan ga churu na inga lalo tum phan la akimia ban kita abe pinpen alang ni na kita yang kontek ko sa alang ni phan churu lo la person non kirang ni an sitame alang ni Japon orang pen bidi sore pen cenglok kaduk tawe alang ni na cerap mong hito dun putus tum kaduk kami ta ning thelo na pensi tum non kirang ya por sisteme non kirang ina a por sisteme alang ni an su sena cerap nang hito dun pen tum la non akimi aban tum cipu pe pin na tum hala tum jitu akimi aban tu cipu pe pin ya pensi tum non kami kemo na si alang tum sa me la abanim atum Presiden Secretary lahai kendo tumas tamili tum cingpi cingwai bondo la pende hala tum pen tamili tum kaita ni adang itu menta welcome la pen la kun ni tum hanta bang welcome aprang pen ta tame non kilang tamili tum am se bidi sore la puji pacoy pen pemra petko la pen se hala hai abarim akimi ni tum cipu pe pinasi my meeting kunon kado pe kunon ni tum angdi si ning ciplak lepin jati dhorom khai cipu pe pin pen ni tum kemra pet kusi ni tum non abang te methang ni tum la non pin ke doan ni tum jung kan non ni tum la non rat karbeng long war matela lumba jong along asisi hoi along pen an tamil tum angri si ni tum ning aklong pen ni tum kam pen ko kusi ni tum piniani lata resmi sa data ito men ito ninge kono la pen ito la so kama pen pero deko la sinili lam khebang te la parsi untuk pardon ito bini apor kemi latak ito res club sa hem long kachito abang hutin apor te ingil pen media hoy pen nanda ito ke Japon sara Stefan Kangcho ke hai alang li ito apang ikerap pen la pen ito kerap cheto pen ning isi pen ito ladak pini DJP long RDC CM sir Karbeng long autonomous council chief executive member sar ini tum hanang teng pon lelo mas yoning mo sanang teng pon pen ini tum han kirap non ki prange bangi lan so se ini tum alang li long ka cerap tum thegi aphan la pen alang li long ka cerap tum pen ini tum hawara long putha ini tum non la bang so putha ini tum min ki pudamang tum bang ke lang mi jung hawa ini tum
akilong li government pen nang kipia sai kam kha anta nili tum kilong pon adha ke long pon lo hemso mo kha lai pin long pon lo la pen non rapjin pen nili tum la rong long iklem ya bang ke la lang li pen le ja khong rang lo nang pitun lo program te tim kar biang long la pen nili tum la rong atu kawi la bijo habar arara phanalang li kaching hon pen nang rapo pusining thelo la pen non nili min ki pukang tum bang la lo nili tum manat la bang su la rong long kiduk det ki boy det atum sike ong hala dang nili tum kasik sak topik la pen la nili tum phan la prapjin pen nili tum la ring bell la pen la rong kimi la lang la tuara mukha la pen la non prapjin pen la pu hojai a border pen la karjeng lo hoi long la hai kurja muslim tum pen ke bang pen daga long asom long li la pen cheng lok la pen la rutin atmo phanla kipai ka kipacho bai la hai pen ki claim kon kutha hakta som thek kon long la si non la litum kang so akisung pen na litum lam so se na gerap ya phansi na rapu ku sing ding thelo la pen non ki bang ila amhet la po ni samuta ni ye lo ke bang ila bang ke la polling station long li la puna litum habara na du setani litum hala EPSLC apa maksud itu kiklem over bank EPSLC si bahai pondong lo la penon alang li dilitum la bangso CM sarapan dilitum la tuning li mate dilitum kijong pon kang tu bang la lo alang li ke dorong cipupe la penalang li ke klem ra penang tam ra penang tu selang li kaitan ningge wa la si lam so se dilitum along la kisung ke boya putha ka puna towar pen chenglok dilitum non na towar non na pibong lo pen ke Rapjin pen la non li tum la patala putha la langli ku som si don en nangklem ki ponji mala pen palang deng do ma ku si li tum la bangsa putha si la memorem dam ta li tum pilo la si la so putha komentu si la so player na piji ma walang si si ni ta pin la pres media atheng no la pen da kar piang long arat ke doan ta da tim kar piang long doan tum hantan ni la bangsa lang putha Payah pipo di sini lam kita lam sih itu di kau. Non ke bang ke alam itu kita me hak kacung di bang ke non ke bang ke long ala bang ke biasa siapa mempen jilian lam ji ba resmi to dam ji ba cipau bunyi pesame nilai tu hoi jadi alam itu tidak ikon lagi usini itu masalah mana nilai kacung di bang ke hello nasi nilai lam kami kita pati hello non kita anji long an same na diltum na non kita on ke abo kada bang ke lage member ko de anuddin aps din arong din pen leader side lo se ni to masal na kete ngateng si ni to bini pen ke alangi aphan non kita anji long asa ke pahai pas ni to kam plan pe ko se ni to chisig lo la se ni lam the into de ko lo